Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel YouTube Jawara Ilmu. Kali ini guys, saya akan mencoba untuk mengunboxing tas ransel hitam ukuran jumbo yaitu 20 inch yang mana saya beli melalui toko online di Shopee, di mana toko tersebut lokasinya ada di Jakarta Pusat. Dan nyampe di Surabaya ini di tempat saya kurang lebih 3 hari. Baik, langsung saja kita buka ya. Nah, untuk tas ransel hitam jumbo ini guys, dibungkus pakai plastik, jenisnya adalah zipper pouch atau kantong plastik berisleting. Jadi cukup mudah untuk membukanya, jadi nggak perlu pakai gunting ataupun cutter. Oke, saya buka dulu. Ya, jadi inilah guys penampakan luar dari tas hitam jumbo, dan di sini ada ya kertasnya, tulisannya Pololux ya, Pololux. Oke. Ya, kita lihat ini ada beberapa kantong berisleting ya. Jadi ini adalah kantong yang pertama guys ya. Kita coba lihat isinya ya. Jadi ini ada tulisan di dalamnya juga Pololux ya. Biasanya ini untuk barang-barang yang bisa langsung kita gunakan untuk penyimpanan barang-barang kecil yang bisa langsung kita ambil dan kita gunakan. Kemudian untuk kantong yang kedua guys, nah ini kantong yang kedua ya, cukup lumayan lebar. Kantong yang kedua ini ya, ini ada dua kantong kecil di dalamnya, biasanya untuk tempat pulpen atau peralatan pensil atau peralatan tulis yang lainnya ya. Kemudian kantong yang ketiga guys, ini yang di luar juga ya, ini kantong yang ketiga guys ya, dalamnya ya. Kemudian ini ada satu resleting lagi guys. Oh, nampaknya ini bukan kantong, tapi ini untuk memperbesar ukuran dari ransel ini ya. Ya, saya coba buka ya. Ya agak sedikit seret ya, memang karena masih baru ya guys ya. Ya, jadi kalau ingin menggunakan lebih besar lagi guys, ini bisa kita perbesar dengan membuka resletingnya guys ya. Baik, dan selanjutnya kantong berikutnya adalah kantong utama guys ya, kantong utama ya. Ini saya buka kantong utamanya. Oh, ini ya, ini ya. Biasanya memang kantong utamanya ada dua resleting guys ya. Ya, nih saya buka kantong utamanya ya. Tuh dalamnya guys, bisa dilihat ya dalamnya. Jadi untuk laptop dan buku-buku ya. Jadi untuk kantong ini memang untuk ransel ini memang bisa digunakan untuk kerja maupun kuliah dan sekolah guys. Dan di dalamnya ada ya kabel USB-nya guys. Ya, ini kabel USB-nya guys ya. Jadi kita bisa menggunakan atau bisa mengecas HP kita di dalam tas ini menggunakan USB ini dengan power bank guys. Ya. Nih. Jadi ini ya. Jadi power banknya bisa kita tancapkan HP, kabel HP kita bisa kita tancapkan di sini, dan di dalamnya bisa menggunakan power bank guys ya. Kemudian yang menarik lagi di sini guys, ada pengunci ya. Jadi kita nggak usah pakai gembok dari luar ya, karena di sini sudah disediakan penguncinya guys, dan kita bisa atur nomor rahasianya aja guys ya. Ini ya, jadi sudah disediakan apa namanya kunci ya, sudah di dalam tasnya ini guys ya. Kemudian kita lihat di samping kanan samping kirinya guys, ini ada kantong untuk botol minuman guys ya. Jadi kantong untuk botol minuman, dan di bawah ini masih ada satu resleting lagi guys ya.
nih ya, ini biasanya untuk apa namanya ya, cover penutup tas bila mana hujan, dan sekarang sudah musim hujan guys, ini bisa berguna untuk menutupi ransel kita guys. Nah, ya, ya, ya. Dan harga tas ini guys cukup murah ya. Ini saya beli dengan harga Rp161.200 dan COD ya. Jadi saya beli melalui COD ya. Jadi ketika barang sudah datang baru saya bayar. Ya, nih penampakan tasnya. Saya kira itu saja dulu dari saya guys untuk unboxing tas ransel hitam ukuran jumbo 20 inch yang mana saya beli di toko online Shopee. Di tepatnya ada di Jakarta Pusat dan nyampe di Surabaya cukup cepat guys, hanya 3 hari. Ya, saya kira itu aja yang bisa saya sampaikan. Terima kasih, mudah-mudahan unboxing kali ini bermanfaat, dan saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.